sekarang di Ancol. Sekarang mau apa ya? Mau daftar ulang dulu, turunin mobil dulu, daftar ulang langsung skut. Nah, habis skut kita muter-muter lah jalan-jalan ke Ancol. Oke, besok kita mulainya. Dari mana ini Dodo? Kalau bisa nyasar. Bakmi ini paling mantap Ancol Jakarta. Kita cobain. Kita mau briefing dulu. Kita nanti ambil undian buat besok. Startnya ke berapa? Kita ambil undian dulu, briefing dulu. Oke. Assalamualaikum